Lolu sasazongqolwe endaba estudio 9 kwikomkhulu ye-SABC eAukland Park eGauteng nazi eziphala phambili ngalenhlwa. Kulahleke wasetyhini oneminyaka engama-35 kwingingqi yaseDundee KwaZulu-Natal emva kokukhukuliseka. Ngenza icala lokubulala ubhuti wami sabanengxabano so ukuxabana kwethu nawe ephusile nami ngangiphusile. Isebe lezoluleko lithi lenyuke lafikelela kumawaka amahlanu inani labasetyhini abaqamene ngenqindi kwintolongo zeli nani elo ilelona liphezulu kwimbali yeli. Dear Mom, it's with sadness that we can never say our goodbyes, but please keep in mind that I will forever love you. Lingcwatyiwe ipolisakazi elineminyaka engama-43 ekutyholwa ukuba lihlatywa labulawa ngumyeni walo kwikhaya lalo eNtunda-Malelane eMpumalanga. Alikho iqela elifuna ukugoba uphondo phakathi kweKaizer Chiefs neTuks Galaxy emva kokuba ibambene ngeqala kungquzulwano lweBetway Premiership eMpombela Stadium eNaspoti ngalemva kwemini. Tshone lingena ndaba sinivubisela ngeselo lamathwela amadala ngalenhlwa amazi alwa ntubululu molweni ekhaya. Kulahleke wasetyhini oneminyaka engama-35 ubudala waseDundee emva kokukhukuliseka kwimpuphuma kulandela imvula egalele ngamandla KwaZulu-Natal. Isithethi sesebe lobambiswano ngorhulumente uMnumzana Senzelwe Mzila uthi elibhinqa belihamba kwindlela esesigingqini kwilokishi yaseSipongile kwizithuba zentsimbi yesixhenxe phezolo ngethuba likhukhuliswa zimphuphuma. Kusungulwe uphando kulandelwa umkhondo womsinga. Mnumzana Mzila uthi kukhona inkondekazi efumene umonzakalo emva kokuba ibethwe ngumpane kummandla waseShowe apho ukhwithelo obelukhatshwa zizandyondyo ludale umonakalo kwiwadi ezintathu zomasipala waseMlazi. Uthi kutyalwe amagosa olawulo lwentlekele kwindawo ezichaphazelekileyo yokuncedisana nabahlali. Kanti kwiveki ezimbini ezidlulileyo ukhwithelo olumandla lushiye iNew Hanover eMidlands idada emanzini lwasuba imiphefumlo emithathu. Imizimba emibini ebidukile ye yafunyanwa kule veki ephelileyo. Urhulumente waseFreystata uhlengahlengise uhlahlolwabomali lwephondo ngenjongo yokuphucula ukufikeleleka konyango lwempilo eluntwini nokuqesha oogqirha abangasebenziyo ukuze kuhle uxinzelelo olukhoyo kumaziko onyango nezibhedlele. Ngithuba lokuhlengahlengiswa kohlahlolwabomali laphakathi enyakeni, umphathi wezimali eFreystata uKetso Makume ubhengeze ukuba isebe lezempilo liza kufumana izigidi zeerandi ezingama-415. Ukufikelela kuncedo lwezempilo kuseyinkxalabo kwisininzi eMzantsi Afrika. Imingeni ekhoyo iquka ukunqongophala kweziseko ezingundoqo, amayeza, kuquka abasebenzi aboneleyo kumaziko onyango. Iphondo laseFreystata lithi lizibekela izigidi ezingama-380 ukuqesha abasebenzi nokongeza ibhedi ezibhedlele kuquka amashiti. In these allocations are provisions of goods and services, specifically for procurement of linen and beds, as well as funding to address accruals. The 20.426 million is earmarked for continuation of services that were funded through the President's Emergency Plan for AIDS relief. Fumana unyango kumaziko eliphondo bathi bayazivuyela intshukumo ezijolise kuphuculeni impilo zabo ingakumbi amaphulo akhawulelana nezigulo ezinganyangekiyo. It's truly a relief because I've been on treatment since January 2021, and you know when we go to the clinics it's an overflow. You can get there around 7 o'clock, leave at 5 o'clock at night. He says it's going to work for me as an HIV positive patient. I'm only going to come to the clinic twice a year. Iswe iziguli ezifikelela kumawaka ngama-20 eziza kuxhamla kweli phulo. We dispense medicines to you every 6 months. That means you come to the clinic only twice a year to collect your medicine so that you don't have to come many times. It will help in many ways.
Eminye yemingeni kwelephondo kungafumaneki kwekliniki ezivula imini nobusuku bayo. Isebe lezoluleko lithi inani labasetyhini abavalelwe ezidolongweni lifikelela kumawaka amahlanu. Inani elo ilelona liphezulu kwimbali yeli. Amagosa elisebe andwendwele iziko loluleko iWestville eThekwini ngethuba kuqhutywa iphulo leChristmas elibizwa Babies Behind Bars. Ubuncinane ngabasetyhini abangama-70 abalala bezamla neentsana zabo ngapha kwemiguba yentolongo kweli. Umthetho welisebe uyawavumela amanina ngamabanjwa ukuba bahlale neentsana zabo de umntwana ayokufikelela kwiminyaka emibini. Eli libanjwa elineminyaka engama-25 nelifumene isigwebo sobomi entolongweni emva kokubulala nobusela. Uye wazala esasentolongweni kwaye uza kuhlukaniswa nosana lwakhe phambi komhla weKrismesi nanjengokuba unyana wakhe eza kufikelela kwiminyaka emibini ezelwe kungekudala. Kubuhlungu ngoba ngigwetshiwe kakhulu. Kubuhlungu ukuthi ingane yami izohamba soon next year ngo-October because sengihlalile nayo sesijwayelene and izobe ingasekho eduze wami ngizobe ngingazi ukuthi kanjani ngaphandle. Eli nina elineminyaka engama-20 lihlala nonyana walo ononyaka ezelwe kwaye lidonsa iminyaka esi-8 emva kokubulala umntakwabo ulumkisa ngeziphumo zotywala ngeli xesha leziyunguma. Fika kwami lana ngenza icala lokubulala ubhuti wami sabanengxabano, so ukuxabana kwethu naye ephusile nami ngangiphusile, so ngamgwaza because ukuxabana kwethu kwakumayelana ney'ngane, into eyingaxazululeka nje kalula kanjalo. Kodwa-ke osho singase ngidini ngizothi ukudinwa kakhulu ngathatha ummese ngamgwaza. Abasemagunyeni bathi liyaxhalabisa inani lamanina angamabanjwa. Kuyasidumaza-ke nokho ukuthi-ke iy'namba zabantu besifazane abeza emajele ziya ngokunyuka sezithe kuba ngaphezulu ka-5,000 okuyinamba-ke ethusayo ngoba phela eminyakeni eyidlule bebengadluli ngisho 4,000 okusho ukuthi khona la konakale khona. Lokhu kudinga ukuthi South Africa yonke-ke ikubheke ukuthi ngabe ikuphi okumele kwenziwe. Isebe lezoluleko lithi kumatyeli apho usapho lebanjwa lungazimiselanga ukumthatha umntwana uye abekwe kwindawo yokhuseleko lwabantwana. Lingcwatyiwe ipolisi elineminyaka engama-43 elibulewe kwikhaya lalo eNtunda Malelane eMpumalanga. Usergeant Joyce Ngomane uhlatywe kwehlikwa nenyama nomphefumlo ngokuhla kwangoLwesibini kutyholwa umyeni wakhe emva kokungaboni ngasonye. Nyembelekile kusike emathunjini abazili baphume ngobuninzi ukuqala emswaneni bezimasela ukuthi indlelantle kuSergeant Joyce Ngomane. Usapho lwakhe lumchaze njengoba iyintsika yamandla isitiyakazi sobuntu nobubele kebona bakwantsasana bebesebenza naye bathe uzijule ijacu kanobomi kumsebenzi wakhe ukukhusela isizwe. Dear Mom, it's with sadness that we can never say our goodbyes, but please keep in mind that I will forever love your soul, your kindness. Nenomyeni wakhe uSipho babikwa njengesibini ekudala sinamahlande enyuka ukusukela ngo-2018 kodwa ukufikelela kwesi sigaba sesidumbu zange kulindeleke. Lo gama amalungu osapho lukaNgomane abongoze uluntu ukuba lushenxe ekusasazeni iinkcukacha ezinganyanisekanga. On the very same day that she died, the following morning on the Facebook, they sent me pictures of a knife where someone has written that, oh, this is the knife that has been used by the husband to kill my cousin. If people have got a problem of questions to ask, let those people come to us as family. We'll give them clarity. Kananjalo Ngomane ubulewe kudlule nje iveki kuqale intsuku ezili-16 zobutshantliziyo obulwa ubundlobongela obusekelwe kwisini. Kambe ke kumemelelwe ukuba amaxhoba angathuli angcungcutheke odwa neziganeko zalo mkhuba we-GBV. Ukanti ke uNgomane ushiya ngasemva abantwana bakhe abathathu. Umtyholwa ongumyeni wakhe ulindeleke ukuba abuyele enkundleni ngoLwesibini. Sinamkela kwakhona sikwabulisa nakwabo basanda kungena. Uyakwazi ukuzifumana ezindaba ku-SABC Plus ukanti ukuphela kwazo ungazifumana kwikhasi le-YouTube ngokuthi SABC Indaba zesiXhosa. Masikawule siwarhuqa.
Njengoko kulindeleke kuba i-ANC ibambe ibhunga likazwelonke ukuqala ngomso, ingcali kwezopolitiko zithi ingxoxo zalombutho ngokunyaniseka nokuthabatha uxanduva kuya kuba kokona kubalulekileyo ukuze xa lo mbutho uphakamisa amagama athembekeleyo aza kuba ngabagqatswa bokuba ngosodolophu emva konyulo lorhulumente basemakhaya kwinyaka ozayo. GC yalo nyaka ibanjwa ngexesha eliqela linemingeni yokwehla kwenkxaso yabavoti. Kunyulo jikelele lonyaka ophelileyo laphulukana nokulawula ngesininzi ngelixa unyulo lomasipala oluzayo lubonwa njengolubalulekileyo. A system of presenting candidates, mayoral candidates especially, who are attractive to potential coalition partners. I-NGC kulindeleke ukuba ixoxe ngokuvuselelwa kweli qela ukulwa ubuqhophololo, amaqela angaphakathi neminye imiba etshisebunzi. Le mibandela kuthiwa yeyona engunozala wokudodobala kwabaxhasi beli qela. The NGC's role is to review the performance of the leadership as well as of the ANC, but it is also a great platform to enhance renewal of the ANC and to speed up the process of rebuilding the African National Congress. Ngenxa yobhubhane we-COVID-19 zange ibanjwe i-NGC ngo-2021, yagqibela ngo-2015. Ndingululama Matya weendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Ukungena nzulu kulomba sikhwebe mhleli wezopolitiko apha ekhaya uMzwandile Mbeje. Masikwamkele Shandu kaNdaba. Khawutsho uyibona njani i-ANC ngeli xesha kususela kunyulo jikelele lonyaka opheleyo apho ilahlekelwe yinkxaso? Sibonga kakhulu, sibingelele nakubalaleli njoba usushilo nje njoba ke kuzoba nalomhlangano wezinsuku ezine uzoqala kusasa uzobaleka kakhulu ikakhulukazi ngoba phela ANC kwathi ngonyaka odlule ngo2024 yazithola yehla kakhulu isuka ku57 iya ku40 wama%. Lokhu ngicabanga ukuthi ke into eyakhathaza abantu abaningi kakhulu. Umhlangano onjengalo owaziwa ngokuthi ke umkhandlu wenzeka uma ngabe ukuthi kuphakathi neminyaka yenkomfa. Uzokhumbula lobu buholi bakhethwa ngo2022 buzophinde bukhethwe obusha ngo2027. Phakathi nendawo ke kufuneka kuyakube nenkomfa ebuyekeza lo msebenzi. Engicabanga phela into ebalekile abazoyikhuluma udaba lokuthi yini eyenza ukuthi mhlambe iANC iyehle kangaka nokunyeke njengoba sazi ukuthi ke ziningi izingqinamba esibhekene nezwe laseNingizimu Afrika njengamanje. Khawutsho Shandu, zeziphi zakhona kumele i-ANC zijonge kubagqatswa boceba kunyulo oluzayo kunyaka ozayo? Enye into ezobaleka kakhulu futhi uzokhumbula ukuthi bazothi nje mangabe bebuyekeza umsebenzi wabo amehlabo ke ethenjo kuNovember ngonyaka ozayo. Yini na? Ingoba phela silindele ukuthi ngo2026 ngoNovember kube nokhetho lomasipala and kube nokhetho lomasipala. Siyazi ukuthi njengoba phela iANC ayenzanga kahle ngo2024 kuzoba novalo lokuthi ke mhlambe kungaphinda kwenzeke lokho ikakhulukazi ke emadolobheni amakhulu lokho kuthiwa ama-metro bazobhunga kakhulu ke nanokuthi ke inhloboni yabantu kuzomela ukuthi bekwazi ukukhethwa kube yibona ngempela abazohola umasipala bazokhuluma ngakho futhi lokhu kakhulu ngoba phela enye izinto ebaluleke kakhulu uma uyiqembu lezepolitiki ukuthi ke uwine ukhetho ukuze ukwazi ukuphatha umbuso. Khawutsho Shandu, imingeni equka indlala nenhlupheko ulwaphulo mthetho uphuculo lweziseko ezingundoqo ukulwabundlobongela ubusekele kwisini nokuziswa kwenkonzo eluntwini kungaphuculwa kuthethwe ngako kwezingxoxo ze-NGC. Njengoba sazi ukuthi ke ziningi izinkinga ngempela ezibhekene nezwe laseNingizimu Afrika nakuba iANC kungaselona iqembu eliphethe lilodwana kodwa ke kuseyilona iqembu elikhulu
kulolu bambuswano olukhona. Into ke njengoba behlangene abazobhunga ngayo izinto ezithinta abantu baseNingizimu Afrika. Sibonile abantu bekhala ngendaba yokuthi udaba lokulethwa kwezinsiza akuze ngendlela eyiyona, kodwa ukuthi sibonile umehluko endabeni kagesi. Umehluko uya ngokuba khona ugesi usuqala ukuba khona ungahluphi manje. Yizo zonke izinto lezo abazozibhunga bezibhungisise. Into ke enye ebaluleke kakhulu ukuthi abantu baseNingizimu Afrika bayakusho ukuthi noma ngabe uhulumeni wenzani kumele ezame ukuthi ke eqede inhlupheko ngokuthi ezame ukubheka ukuthi ke amathuba emsebenzi adalwa kanjani, ukuze phela uma ngabe kuukuthi abantu abaningi bayakwazi ukuthi besebenze, lokho ke kwenza ukuthi kube ngcono. Ngisho ke nekulethwa kwezinsizwa kubantu kuba ngcono uma kuukuthi ke abantu bayasebenza. Olunye ke lolu daba abazolukhuluma kade ngibheka nje lapha kusomqulu laba bazoxoxa ngabo udaba lobubha, udaba lokungalingani kanye nokwakha imisebenzi luphezulu kakhulu. Sibamba ngazo zozibini kweshando kaNdaba nangamso. Umbutho wabanini beteksi eMthatha kunye nemibutho yezenkolo eMpuma Koloni ubambe umthandazo welixesha leziyunguma. Kuthandazelwe ukuphela nyaka ubundlobongela kweteksi nokhuseleko ezindleleni ngelixesha leholide zokuphela konyaka. Amarhamente enkonzo zemva bangemva bakuquka benkonzo shishino ngeteksi baqhube inkonzo ngelicela kusomba ukuba ehlise umoya obumbano, imvisiswano nokuthintela ingozi ezindleleni, ukunyevulela kujona ngezikhondo zamehlo phakathi konoteksi. Zezi teksi ke ezilayisha abantu zibase kwindawo ezahlukeneyo ukusuka kwiidolophu ezincinci ukuya kwiidolophu ezinkulu. Bahambi ke abakhweli ngamanye amaxesha bazibhaqa bechatshazelwa ukuchitheka kwegazi. Kodwa kweli ityeli oonoteksi kunye nabenkonzo zemva bangemva bathi akukho ngxabangxaba izokwenzeka. Luqala ekhaya uxolo ukuze lunwenwe luphumele ngaphandle ukuze itaxi industry yonke iphela kwakheke uxolo. Abakhweli bathi bafuna kubekho ukhuseleko eziteksini kungabikho ukuqhokozana ngemimpu. Ngicela ukuthi bonke abantu ngoDisemba bashayele ngokuhlonipha umgwaqo, banake kakhulu imithetho yemigwaqo, bayiphathe kahle bangaliphuzi uphuzo oludakayo. Inkonzo yonoteksi idlala indima ephambili ekuphuhliseni uqoqosho kwilizwe loMzantsi Afrika yaye kwadala amathuba emisebenzi. Abantwana bafundile kune-graduates. Le taxi industry icontributile ekwakheni imisebenzi. Ababhexeshi benqwelo mafutha bayacelwa ukuba baqhube ngokukhathala bahloniphe imithetho yendlela khona ukuze kungabikho ngozi ezindleleni. Dinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha. Amapolisa KwaZulu-Natal akhangela naphansi kwesichithi indoda ehlabe yabulala abantu abahlanu omnye wabo iliqabane layo emalangeni eMzinto. Amapolisa athi kukholelwa kuba umrhanelwa neqabane lakhe bebehlele endlini yabo ngethuba kuvuka ingxabano nekhokelele kwelishwangusha. Amapolisa athi ngethuba egaleleka kwindawo yexhwayelo afumene inina elineminyaka engama-32 ubudala ngaphakathi egumbini limanxeba-nxeba emzimbeni. Kutyholwa ukuba emva kwesehlo le ndoda iye yaqhubeka isosela ngokungenalusini abanye abantu abane. It is also reported that soon after stabbing his partner, the suspect stabbed two more men, 53 and 58 years old, along the road. Police received further reports that there were two other victims, aged 37 and 51 years old, who were stabbed and succumbed to their multiple stab injuries upon arrival at a clinic. Preliminary investigations suggested that they were also stabbed with the same suspect. Ziqhube ngempumelelo imbasa iTelkom Radio Awards kumsitho obanjelwe eSandton eGauteng phezulu. Ezimbasa zininga inqwalasela kubasasazi beli abenza umsebenzi ogqwesileyo kwizikhululo abasebenza kuzo kuquka nokonwabisa abalandeli babo. Izibilini beziphezulu ubani nobani kwabachongiweyo benexhala lokuba ngubani oza kuphumelela kukhuphiswano lamawonga weTelkom Radio Awards nebezibanjelwe eSandton Convention Centre eGauteng izolo. Kaloku lamawonga abhiyozela umsebenzi oncomekayo nowenziwa ngabasasazi beli loMzantsi Afrika. Inclusivity is very important, so it was very important to showcase that even areas that we don't even know about are also able to get information to them through radio, and we're just showing just how powerful radio can be.
Lamawonga afikelela okanye anika ingqwalasela nakwizikhululo ezisemaphandleni kwindawo ezihlelelekileyo ukuvuselela ithemba nakwabo bathi iradio ifile. The reach of radio will never be replaced by digital streaming because not everybody has access to all of those things. Abaphumeleleyo bebengakwazi ukuzibamba luchulumanco ngokuwongwa kumsebenzi wabo oncomekayo. Usuku lanamhlanje hey angazi ukuthi ngachaza ngithini ngoba nje ngicabanga ukuthi uma sesisebenza sike singanake kakhulu impact siba nayo kumsebenzi wethu esiwenzayo kodwa manje uma sisithola lezi indondo lezi siyabona ukuthi hayibo umsebenzi wethu njengabantu bomsakazo ubaluleke kakhulu. Ndikhulumancile ndonwabile kuba inkxaso eninika yona eMzantsi Afrika iyabonakala. Ndiyabulela kakhulu basihlaleni njalo sixhasana njalo kude kovalwa enkosi kakhulu molweni nonke eMzantsi Afrika. Usuku luphele imincili kwabo baphumeleleyo kodwa bangaphumelelanga bona bebebona olusuku njengemini ebinika ingqwalasela kwizakhono zabo nokuba babuyanga nanto esandleni. Kwindaba ze-SABC ndingulisa Dumezweni. Alikho iqela elifuna ukugoba uphondo phakathi kweKaizer Chiefs neTX Galaxy emva kokuba ibambene ngeqanda kunquzulwano lweBetway Premiership eMpombole Stadium eNaspoti ngalemva kwemini. Lo mdlalo ubuphakathi kwamakhosi athe ncu kwinqwanqwa lesihlanu neGalaxy ehleli kwindawo yesibhozo kwilog ngokugqibela kulonyaka njengoko ileague kulindeleke ithabathisa kwakhona emva kwetumente yeAfrica Cup of Nations eMorocco ukuqala kule nyanga. Qabulapho ungafinci kulo mdlalo wamakhosi neGalaxy. Teasing Mutaung. This is Kanisa Mayo. And he has dragged that one wide. Ball work to Solomons. And Mayo! Point blank stop. Tabeira raises both fists. Vilibai. Good looking crosser. Well, it's almost an instant impact from Vilibai for that period. Bunjana executes a brilliant pass here. Zindonga thumps it against the woodwork. Bunjana's pass, that for me was unbelievable. Solomon gets away from his man. Oh! So close! Ignacio Miguel almost finds the winner. Deqonqololo ziyaguqa ziyakhothama ezalenhlwa masikhongozele zangomso ngesizulu de belixelizayo makube chusi behele.